Պօղոս առաքեալի առաջին նամակը Թեսաղոնիկեցիներին։ Առաջին նամակը Թեսաղոնիկեցիներին, 1-ին գլուխ։ Պօղոսը, Սիղվանոսը եւ Տիմոթէոսը Թեսաղոնիկեցիների եկեղեցուդ, մեր Հայր Աստծով եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսով։ Շնորհ ձեզ եւ խաղաղութիւն։ Միշտ գոհութիւն ենք յայտնում Աստծուն ձեր բոլորի համար, յիշելով մեր աղօթքների մէջ։ Աստծու եւ մեր Հօր առջեւ անդադար յիշում ենք ձեր գործնական հաւատը, վաստակաշատ սէրը եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի հանդէպ ունեցած յարատեւ յոյսը։ Գիտէք, Աստծուց սիրուած եղբայրներ, ձեր ընտրուած լինելու մասին, որովհետեւ մեր Աւետարանը ձեր մէջ չտարածուեց միայն խօսքով, այլ նաեւ զօրութեամբ, Սուրբ Հոգով եւ կատարեալ վստահութեամբ, ինչպէս նաեւ գիտէք, թէ ինչպէս ապրեցինք ձեր մէջ ձեզ համար։ Եւ դուք, նմանուելով մեզ եւ Տիրոջը, Սուրբ Հոգու պարգեւած ուրախութեամբ ընդունեցիք խօսքը սաստիկ նեղութեան մէջ, օրինակ դառնալով Մակեդոնիայում եւ Աքայիայում գտնուող բոլոր հաւատացեալների համար։ Արդարեւ, Աստծու խօսքը ձեր միջոցով թնդաց ոչ միայն Մակեդոնիայում եւ Աքայիայում, այլեւ Աստծու հանդէպ ձեր ունեցած հաւատը սփռուեց ամենուրեք։ Ուստի կարիք չունենք այդ մասին խօսելու, որովհետեւ հենց մարդիկ իրենք են պատմում մեր մասին, թէ ինչպէս եղաւ մեր մուտքը ձեր մէջ եւ թէ ինչպէս կուռքերից դարձաք դէպի Աստուած, ծառայելու կենդանի ու ճշմարիտ Աստծուն եւ երկնքից սպասելու նրա Որդուն, որին նա յարութիւն տուեց մեռելներից, Յիսուսին, որ փրկելու է մեզ գալիք բարկութիւնից։